Múc vào phía sau á. Aa dangh meih mbuo mingh nor, meih mbuo hnangv nor, aa dangh bun buonc nyei hnangv nor naaiv. Aa dangh mbuo yangh benx i baeqc oc, haiz nyei. Yangh benx i baeqc jauv baac nyei. Mbuo Iu-Mienh naaic, haiz duqv nzoih janx ga'naaiv, hnangv gorngv mienh haiz gorngv yie ganh oc, duqv nzoih janx ga'naaiv. Fih taaix nor, wuov mbuo nyei lungh zaangc diex maa naaic oc, yie wuov lungh haaix dauh mienh gorngv sipv hniev gorngv, wuov siangx taaix naaic, mbuo nyei siangx taaix naaic ninh lauh gorngv mbuo naaic jaiv jienv mi'aqv. Mbuo cingx daaih zuqc zoux daaih duqv ninh hnoi ninh daaih mangc zieqv duqv mbuo mienh ndongc haaix. Mbuo souv ndau naaic mienh caux janx mbaih jienv wuov, haaix dauh zieqv mv duqv haaix dauh oc, zieqv mv duqv mienh, zieqv mv duqv janx hiuv. Mbuo duqv zuqc mbuo zoux daaih nor, mbuo yietc zungv gau jienv ninh duqv goiv, duqv dangx hnyouv, duqv gorngv daaih. Meih haaix nyungc se? Fingx Yangh. Fingx Yangh. Mueiz mbuo heuc nyei, what is your name? Hnangv naaic, mv dauh ni? Leah. What is that? Gorngv zuiz camv aqv, ninh mbuo mv nangc haih gorngv Iu-Mienh waac, mv baac mienh gorngv ninh mbuo hiuv nyei, mv baac ninh mbuo gorngv zorng mienh dih hnoi naaiv a'hneiv haic. I'm a safe ball. You are a safe. Maah, maaih biangh naaiv, lorngx naaiv oc, lorngx naaiv biangh haic. Maah, yie mbuo puix lorqc. Maah, duqv puix aqv maah. Yie maaih yie naaiv mangc yie naaiv. Mbuo dauh naaic, mbuo dauh naaic. Supervisor Natomi, I know you're over here. Supervisor Natomi, go straight to the front and to the stage, please. Ladies and gentlemen, make sure that you're with your crew, that you're in your position, that you can start. We're trying to get the parade to start on time. Ladies and gentlemen, once again, my last call. So that we can start the parade on time. Thank you very much. All right, ladies and gentlemen, we are ready to, please get into your position. Go to where you belong. We are going to start the parade. Naaiv laengz zingh haic mbuo zuangx mienh, yietc zungv gorngv dongh hnyouv nyei cuotv daaih zoux norm wuov a'hneiv nyei hnoi. Laengz zingh gorngv mbuo Iu-Mienh zanc daaih yiem mienh nyei dorngx, mbuo yaac dingx laaih mbuo nyei guoqv ei mingh lauh haic aqv. Mbuo zorpc janx daaih, zorpc zuqc mbuo nyei Iu-Mienh daaih, mbuo zorpc janx caux mbuo fih hnangv, mbuo zorpc duqv caux mbuo fih hnangv, mbuo ganh nyei guoqv ei yaac deix gauh haic aqv. Ih hnyangx naaiv, ih hnyangx ziangh hoc mbuo a'hneiv haic daaih, mbuo nyei buonv daaih nyei guoqv ei daaih dapv mingh naaiv. Ih hnoi mbuo nyei a'hneiv haic longc siang-hnyangx nyei hnoi, laengz zingh zuangx mienh maaih a'hneiv hnyouv daaih caux jienv gapv hnyouv daaih mbuo zipv mbuo nyei siang-hnyangx zoux a'hneiv nyei hnoi, laengz zingh zuangx mienh. Laengz jiex daaih gorngv laengz zingh taux mbuo nyei zoux laangh ziouv nyei, mbuo da'yietv fingx mienh nyei laangh ziouv ziex dauh, yie yaac mv haih dengv mengh, mv haih dengv mbuox. Gorngv laengz zingh mbuo yietc zungv cuotv hnyouv daaih caux jienv gapv hnyouv zoux. Aengx laengz zingh zuangx mienh muoz cien-ceqv nyei daic hlo fih fai yietc zungv gorngv daaih gapv hnyouv daaih caux jienv zipv mbuo a'hneiv nyei hnoi. Gengh laengz zingh camv haic mbuo ih hnoi buatc mbuo nyei, zuqv mbuo ganh nyei ndau wuov buonv daaih nyei guoqv ei dauh dauh cuotv nzengc daaih gengh maaih a'hneiv camv haic. Laengz zingh. Yie naaiv mingh nqa'haav hingv mbuo zuqc dingc jienv yietc hnyangx mbuo zuqc nyei zipv yietc zuqc, yietc hnyangx mbuo zuqc zoux yietc zuqc. Mbuo zoux daaih hnangv nor, mbuo nyei Zaangc Diex yiem gu'nguaaic tin-dorngh ninh mangc, gorngv ninh nyei da'yietv bung mienh zoux haaix deix. Se nor ninh mbuo yaac ndau wuov zieqv duqv ninh nyei da'yietv bung mienh nyei fu'jueiv yiem haaix. Ih hnoi naaiv mbuo yietc zungv cuotv nzoih nzengc se gorngv mbuo Zaangc Diex mienh mangc, gorngv ninh nyei da'yietv bung mienh nyei fu'jueiv yiem haaix. Laengz zingh haic zuangx mienh nyei a'hneiv hnyouv cuotv daaih caux jienv zoux zipv mbuo nyei saeng-yietv hnoi. Laengz zingh. Mbuo Iu-Mienh yiem naaiv se maaih camv aqv oc. Liuz aeqv, yietc zungv daaih yangh jauv mbuo mienh nyei saeng-yietv hnoi. Aeqv, zuangx mienh zungv dongh hnyouv daaih yangh jauv yiem naaiv, daaih liuz haaix nyungc mbuo mienh camv aqv. Heix duqv longc nor, yaac daaih zuotc jienv longc hnyangx-hnyangx mingh. Mbuo ganh zoux duqv buo hnyangx aqv. Aeqv, ih hnyangx nor se da'diuh longx taux mbuo daaih se naaiv mbaanc nzengc yietc zungv caux jienv zoux. Aeqv, liuz mangc gaax yiem naaiv mingh haaix dauh eix duqv nor, se da'diuh jienv nor zoux se gorngv nzengc naaiv. Haaix, auv-hmuangx heuc mbuo nongc cuotv mingh zorqv korv, zorqv korv. Yie. Yie, korv. Mbuo njormh loh, saeng-yietv mbuo. Mangc deix bun maah meih aah. Meih gorngv gaengh gorngv waac niaa, gorngv waac yie gorngv dangh aqv. Gorngv waac gorngv dangh aqv. Gorngv dangh janx beiv mbuo. Sou gengh gorngv aqv. Ok. Gorngv aqv. Yie caux mbuo suonv gorngv joux waac oc. Ih hnoi naaiv kuv hnoi mbuo mienh nyei saeng-yietv hnoi oc. Mouz dauh zuqv jienv naaiv mbuo nyei loz-hnoi gorngv naaiv duqv ei naaic, zuqv jienv naaiv m'jangc sieqv duqv nzoih nzengc. Daaih mouz dauh naaiv ih hnoi mbuo cuotv daaih mangc bun mbuo guaix lungh zaangc mienh, mouz dauh haaix dauh zieqv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh. Naaiv mbuo gorngv Iu-Mienh naaiv dongh mbuo fingx Iu naaiv, mbuo cai zuqc Iu mbuo nyei doic deic zungv daaih. Naaiv fih hnangv nqa'haav hingv naaiv mbuo mouz mienh haaix dauh oix zuqc nyei wuov hoqc mbuo mienh waac gorngv jienv mingh hnangv dorn-jueiv haaix dauh deix oix zuqc zoux jienv mingh duqv guangc. Guangc naaiv fih hnangv zorng nzengc Janx naaiv mingh taux haaix waan haaix dauh hiuv duqv gorngv mienh dongh haaix dauh, Janx dongh haaix dauh mbuo mv hiuv oc, waan mv cuotv dauh mienh aqv. Naaiv mbuo maaih mbuo nyei lui-houx zuqv deix, oix zuqc njaaux fu'jueiv zuqv deix, hoqc jienv mingh fih hnangv zuqc dauh mingh haih nyei. Ih hnoi saeng-yietv hnoi, hnoi longx aqv. Aengx nduov zungv mbuo yietc zuangx mienh caux jienv caux naaiv daaih. Ih hnoi mbuo daaih nyei mienh dauh dauh njang-laangc oc, fingx-soqv maaih nzoih nzengc, jiex liuz siang-hnyangx dauh dauh bun yiem bun nyanc oc. Zornc nyaanh naaic mv zuqc kouv, yie mbuo biauv ninh zungv daaih bun mbuo. Laengz zingh. Mbuo deix mingh haaix aqv? Nzueic daaih. Gorngv deix waac gaax. Mbuo jiex kaeqv mi'aqv. Mbuo jiex kaeqv mi'aqv. Mbuo yiem jiex kaeqv deic-bung daaih. Yie zoux meih yiem Zong Guoqv daaih mienh hnangv. Laengz zingh oc. You want to say something? Happy New Year! A little bit more. Mv haih gorngv mienh waac naaic. Gorngv, say something. He said say something. Baengh orn siang-hnyangx oc, mienh camv dauh daaih mangc gaax ninh mbuo yangh jauv. Say something. Say something. Happy New Year. That's it. Hei, mbuo mienh camv gorngv ih zanc mbuo haaix jaax diuh laaih deix mingh nor? Oi, mbuo aamx fangx daic aamx souv naaiv aamx dauh oc. Ei. Buatc nyei lorqc, mbuo daaih yaac ndiev bung daaih hnangv, behind road hnangv. Mv dungx nyiemv. Dongh muangx aqv, dongh meix aqv, maiv dungx nyiemv, ziouc hnangv jangx nor. Haih nyei lorqc, haih nyei lorqc, yie wuov nor mv dungx nyiemv. Yie naaic gorngv deix waac fai? O, laengz zingh oc, ih hnoi mbuo jiex siang-hnyangx oc, daaih yietv ndau mbuo daaih yangh jauv nziaauc. Mienh muoz camv mangc gaax mbuo yangh nziaauc oc. Ih hnyangx happy nyei hnyangx. Ih hnyangx, Baengh orn siang-hnyangx yietc liuz, yietc zungv mienh muoz nyei hnyouv baengh orn. Gorngv camv daaih mbuo. Gorngv camv daaih. Yietc aqv. Gorngv aqv. Baengh orn siang-hnyangx maaih zeiz maaih naaic buatc nqoi haaix dauh maaih hiuv yaac bun nzauh yiem naaiv mingh bun ninh njien youh aqv. Ok. Ok. Can you say something in Mien? Okay. auv deix juangv oc. Ih hnoi naaiv buatc everybody daaih zaangc biauv dangh yangh haic jauv kouv daaih naaiv maaih dongz. Ih hnoi buatc happy. Hey, say something, girl. Say something. Are you happy? Yeah. Happy New Year. Happy New Year. Thank you. Beautiful, funny kids, your way. Mbuo yiem hnangv nor mungv daaih, mbuo yiem haaix daaih? Oh, what are you? Oh, okay, thank you. Yie zuqc biaux cuotv naaiv. Mbuo. Happy New Year to you too. We love you. Yangh jauv kouv yaac. Ndouv nor, mbuo nduov zuov daaih nqa'haav nor. Nqa'haav nduov zuqc mv daic aqv. Zuov deix nqa'haav oc nor. Daaih ziux jienv nqa'haav nyei lorqc. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Haaix? Haaix, mbuo juangc nyei haaix? O, mbuo ganh juangc gaengh hov, yie maiv nangh juangc oc. Chương trình diễn hành ngày hôm nay, chúng tôi nhận thấy có các sắc tộc khác cũng có sự hiện diện nơi đây. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! As you know, today is the Lunar New Year. It's the Vietnamese welcome for the Lunar New Year. Thank you so much, you guys, for coming out. It's a beautiful year. Beautiful, beautiful outfit, the culture outfit of the New Year. Happy New Year! Thank you. Mục đích của diễn hành là để thế hệ trẻ tiếp nối nhau về văn hóa và giới thiệu văn hóa của dân tộc mình. Donx naaic naaiv dangh ninh taux maaih gunv. Maiv zeiz waac mv baac yietc jangv gouv haic. Oops, sorry. Baengh orn siang-hnyangx fu'youz. Baengh orn siang-hnyangx yietc zungv. Say something. Happy New Year. That's it. We need more than that. Okay. Meih yiem mbuo hnangv kouv deix nyei fai hnangv nor? Meih yiem Liuz daaih dorh nzuonx naaiv bun nyei muoz-doic lorqc, kouv lorqc daaih hnangv nor, bun nyei dorc mbuo, bun nyei gorx mbuo, bun nyei nziex mbuo yietc zungv mangc yiem Janx-Lauv deic-bung, yiem Janx-Taiv deic-bung, mangc gaax yie mbuo yangh jauv nyei hnoi, naaiv nyei sieqv, naaiv nyei wuov oc. Sai yietv hnoi yie mbuo yangh jauv. Yie mbuo yie siec maac nyei laangh. Yangh jauv nyei mv baac ih hnyangx mienh daaih gauh camv deix da'hnangv hnyangx lorqc. Gunv zoux gunv muonh aqv laac. Wuov ziux daaih an jienv naaiv, wuov, nzuonx Janx-Lauv deic-bung se mienh muoz dauh duqv buatc aqv. Gorngv Lauv, gorngv Taiv, gorngv Janx-Lauv, gorngv Janx-Taiv, Janx-Kaeqv deic-bung, mbuo Janx-Lauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Canada deic-bung, fai coux maaih mbuo Iu-Mienh wuov. Baengh orn siang-hnyangx, baengh orn siang-hnyangx oc, mbuo yietc zungv. Ih hnoi yie mbuo taux siang-hnyangx sai yietv ndorm. Mienh haaix? Ok. Naaiv se cuotv taux dieh norm deic-bung haaix ndau yaac buatc nzengc, yie mbuo hnyangx-hnyangx haaix nor yangh jauv. Yangh norm mbuoqc maah, meih norm mbuoqc. Haih, longx haic naaiv nziex. Ok, gorngv douc waac. Gorngv camv deix mbuo. Sau đó chúng ta sẽ bắt đầu lễ khai mạc. Hello. Xin mời tất cả đồng hương tập trung vào trong khán đài để chúng ta chuẩn bị làm lễ khai mạc Hội Xuân Hy Vọng 2017 năm nay. Thầy, chúng tôi Gorngv waac yiem mbuo, gorngv deix hiuv fai? Gorngv waac. Gorngv aqv. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx maaih hnyouv. Laaix laaix. Aengx sung, sung. Taux yienx, nyeic, nyienh. nghĩa, công ơn các bậc tiền nhân để dựng nước và dựng nước. Để tưởng nhớ quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa đã hy sinh trong cuộc chiến quốc cộng, mất tích trên đường vượt biên, vượt biển tìm tự do và bị sát hại dã man trong lao tù khổ sai sau năm 1975. Để tưởng nhớ hơn 58.000 quân nhân Hoa Kỳ và đồng minh đã hy sinh trên chiến trường miền Nam và hiện tại trên chiến trường Trung Đông cho lý tưởng tự do. Để tưởng nhớ tín đồ các tôn giáo bị Cộng sản Việt Nam bức hại trong công cuộc đấu tranh cho đạo Pháp. Và hôm nay, chúng ta hiện diện nơi đây cùng gửi nén hương lòng hướng về quê hương thân yêu, tưởng niệm ngày Tết Mậu Thân năm 1968, Việt Cộng vô thần vi phạm tình hữu chiến, xâm nhập các tỉnh miền Nam Việt Nam, tàn sát, chôn sống hàng vạn đồng bào chiến sĩ. Riêng tại Huế, hơn 6.000 đồng bào vô tội bị giết hại. A moment of silence to honor our founding fathers who created our country, to honor the South Vietnamese soldiers and the civilians. The ceremony is completed. Please be seated. Thank you. Don't forget about ceremony. Đây, chúng tôi xin giới thiệu cô Nguyễn Mai và anh Huy trở lại sân khấu để biểu diễn chương trình ngày hôm nay. Dạ, kính thưa quý vị, Thanh Mai xin gửi lời chào vui nhất cho năm 2017, năm của Đinh Muội. Xin quý vị cho một tràng pháo tay. Chúng ta rất là may mắn năm nay được trời thương một ngày rất là tốt đẹp đón chào Tết. Và hôm nay Mai cũng xin I just wanna go play. I don't care. Mbuo deix lamh mbong doic lauh haic mv buatc niaa ih hnoi. Maaih daaih lengh haic fai yangh jauv mv buatc meih nyei lai. Dorh nor mbuo mv duqv yangh jauv ni nor. Ladies and gentlemen, it's a very special year this year. The Tang Fei Dragon Dance Team is going to be performing for us, and it's a very, very special performance. As we are getting ready, I wanted to again thank to our elected officials for being here today, and all of you for being here today in the celebration. And while they're setting up, I wanted to take this moment to really highlight and thanking some of our great sponsors that supported us in making this possible this year. I'd like to first recognize Lotus Casino, also known as Park West Casino, as our diamond sponsor, along with Heineken. I'd like to thank you, Cash, cho Tết năm nay. Thì nếu mà không có những người bảo trợ này thì chương trình này sẽ không được thành công như năm nay. Thì những cái người bảo trợ cũng có trong những cái program book của chúng ta năm nay. Thì xin quý vị hãy ủng hộ cho những người thương mại đã bảo trợ cho chúng ta để mà cho cộng đồng chúng ta có một cuộc chúc Tết và ăn Tết như năm nay. Cảm ơn quý vị. Có 2 ngày hội chợ, rất là nhiều chương trình để mà phục vụ cho quý vị. Ladies and gentlemen, our program will be for today and tomorrow. We open again tomorrow from 10 until 7:30 with the two special pageants, the Mrs. Vietnam of Sacramento 2017 and also the Mr. Vietnam of 2017 tomorrow starting at 12. So don't miss that. We also have some great programs today. After the dragon dance, we will have several different ethnic dances for you to see. And then after that, we will have a very special fashion show that will be performed by not only the ladies of the Vietnamese community. And then after that, we have a professional headliner from Southern California that has come up to join us. And we would not call Tet without our traditional Vietnamese bingo called Lo Tô. So we will have that game periodically. So if you want to try your luck, this is a great time to do so with the Lo Tô Vietnamese bingo. So are you guys having fun yet? Yay! I don't want to get too political here, but just, you know, as we notice this great talk about refugees in our country, and realize that so many people here are part of this American dream because of the greatness of the United States of America. So I don't want to get lost upon that. So I want to recognize that and certainly welcome everybody here to this part of Sacramento. Have a great festival this weekend. Well, thank you, Assemblymember Purdy. I do want to express my thanks to everyone that helped make this Lunar New Year festival so well attended. And again, I know you've heard from my other colleagues on the Board of Supervisors, our newest supervisor, Sue Frost, and my dear friend Kevin Kennedy. But we have three out of five of us this morning, so I think that says something about how we consider this particular cultural event here for a diverse community in the country. Thank everyone for making today Thank you to Yie maaih 130 hnangv. Happy New Year. Ninh gorngv yie nyanc orv naaic, dingc hnoi jiex. Mv nyanc orv naaic. Ninh mbuo bun hungh naaic mv nyanc orv naaic, ninh gorngv mv nyanc orv naaic, dingc hnoi jiex nzengc aqv. Nyanc orv naaic, When they come close. Quý vị đang thưởng thức phần trình diễn của đoàn Lân, đoàn Phi. Not yet, not yet. Mbuo yaac